All right. Ja, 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 ja. Programmet aallutik sanaarpassuit. Ulamangitsumik kusanarallutik, ilutik pisunialaaralugit. Assit, qassit, falskit, kikkut tamarmik kiinarpallit. Kikkut tamarmik katoraat maskit. Nunarsuaq una, sunarsuaq una. Sumut ingerlavugut makku qanoq pilertunuku. Tappitut malikka tappitut illaruatigil tappitut. Shit, fucked up, man. Ajorpoq taama. Siunissami qanoq pissappat? Ajortissappat? Inatsisikillit qammat akornanni, nulluni naalilluni ajornani. Aqutaalluni apeqqusernagu silatini akuereerpoq ulorluni ilamini. Inatsisikillit qammat akornanni, nulluni naalilluni ajornani. Aqutaalluni apeqqusernagu silatini akuereerpoq ulor- Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. That's our drop zone. Get ready. Clear to engage all targets. Enemy soldier incoming. What the hell? Oh, man. You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. You're up next, man. Get ready. Just waiting for your turn now. Be ready. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort 'em out or capture the objective. Nammat. You're heading back to base. We lost that one, but we'll come back stronger next time. No. Hello, good. Nukaaka Jensen, oqaluk. What's that? Get yourself to proper warm-up. We'll be deploying soon. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Enemy dropping into the AO. Oh, yeah. Sakkuttoq sumukaraani. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. That's our drop zone. Get ready. Let's get it done. Naamik. Qaqiniarla. Got gas moving in. Enemy dropping into the AO. Oh my God. Uhu. Naamik, qulaaniittarisi. You're in the gulag now. Sangatassuaq aamma issullunga toquppaanga. You can practice your aim while you wait. Saarfaarsussuaq. Effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Hej. Qaa, tikkuartukkit. Angutitut paasa. Naasumikkit. Hej. Fight's on. You're up next, mate. Win here and you return to the front line. Naa, naa. You lose, your fight is over. Naamik. Kaa. Qaangiittoq. Sequngerluni toquttorsuugaanga. Sequngerluni. Inatsisikillit qaammat akornanni inulluni naalalluni ajornani. Aqutaalluni apeqqussernagu silatini akuereqqullorluni ilaminit. All right. Silatamini kiparissakkat, nittarsanerat qillarissakkat, filterilerlutik kinarissakkat, iluamik inorpasitut kiparissumik iluani, igut like-iniqiittut kikkut, tamarmik kamagai Facebookikkut ilarsuit, immikkut pinnittut, akuerinagit nammineertut inngitsut, ajattuisut, allaanermut, ammut isiginnillu qaffaanermut, nikagalugit pinnittut, empateeqarnatik pinnittut, ilukkut, sequmeqassut inuttut, illaruatiginnikkusullutik inunnut, ingasaallugu kakkassorisut, soqutaanatik qaffattoornikut. Damn, damn. Hold it for deployment. Now's a good time to warm up. Uunga pillunga toqoraarujussuuvunga. Enemy soldier incoming. Oj, shit, tassa nueriartarna. Uummanakki. Nakullutit. Enemy soldier incoming. Warm-up's done. Time to kick this off. Attanngooq. Aatsaat taama toqorissaanga. Issuteqattaasavassi. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Start town. Hej. Ups, der. tamaasuit. Taannakasik. Ee. Tusaavagit. Aamma paajan millornanga. Poi millortorsuaq. Listen up, soldier. Win here and you Nu skal du bare få, du får en på panden. Time to Ja, ja. Kick their ass. Stand by for redeployment. Hey, namma. Aasana, aasana. Takanittorsuup taanna. Suli tamaani ilimanaq, suli tamaani isoq. Tassami. Hey, hey. Susunga tamaani. Yep. Nej. Not. Enemy UAV overhead. All right. Toqoqaq. We've got gas moving in. Niuernialaarlunga. Pamasuga. All right. What? Sumittorsuinuna. Up, up, takuara, takuara, takuara. Toqulerpaanga. Request recon flyover. UAV entering the AO. Good. Yep. Yeah. Oh my God. Sumipimma. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Illoqaaq qallortoqalaasoq, qalloqqusaanngillat. Qaatigeqinuukkit. Sukkumila qaqissuunga. Uanga qallorusukkaluaq. Aallartorsuusamunga. All right. Hey. Pujas. Qanoq takusunga? Takusuusivunga. Tassami sorujoori. Ee. Uumanga. Sumiippinuna. Taqqissavakkit. Enemy UAV overhead. Oh, shit. Loadout drop headed your way. Qain sinerlani. Gas is closing in. Relocating the safe zone. All right. Oh. Una kas pileqattaaginnavissaq. Suummu. Hey. Bussiniittoqarpaluppoq. Oh, yeah. Enemy UAV overhead. Inunnguaq, inunnguaq, naa. Losing ground. Enemy UAV overhead. Hey. Una kas biiliinnavissoq. Nå, takusunga, tassami, tassami. Oh my God. Takoqqatullu. All right. Marseqqaanngivillunga. Joq. Oqugallaat. Oh my god. Niuernialaasaanga. No. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Soorlu tamanna susungai. Hey. Sanaajanna, maajanna. What the fuck? Got gas inbound. Safe zone relocated. Qanittoqarpaluppoq. Tassami. Hunnuisoqarli. Issutissavara. Toqullu. Uu, nalumarsinnaanngilaq. Kilimaqartartoqarpoq. Maanna nuit. Tamaaniitisunga. Tusaasungaana. Got gas moving in. Qulaa piganitorassuaq ilimanaq. Yep. Hui, der var. All right. Oqilaasa. Qillortoqanngilaq. Tusaasungaana. Tupikasinuk nipaa. Uu, sunaana. Uu, kassusi. Aut. Uummannga sooq taarserpit? Ei, taarsertarnak. Request recon flyover! UAV entering the AO. Yep. Uaniipput ilaa tunuani. Naamarluinnaq. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Jang, jang, jang. Sumukarnerpunga. Naa, hvad så, en masseqqaagittuga. Sangatassua. Assaasan. Naa, men, se. Nipilersuummik akunniliilaalerpunga. Tatsi atussavaa. Kipparissakkat. Qallunaat taakkua suliniat, weqqupaat taakkua systemiat, kutiat kunngiat tuperisaat, suliat taakku kingunerivaa, naqisimaneq qalersimasut, kinguaattortut tilluilagut, pujasarpiluannilerlutik, pujasarpiluannilerlutik, anersarput tornagu tannaavagut, immitsinnullu aap tamaavugut, illaruaatigaluilagut, nakkartikkusullugit pivagut, naak tornaq itertitigoq, ilutsinni torikeqqitigoq, nukiit pigaarput suli, sinnattorput angulai. Tassalu atuarparput Taatsi atugaa Kalaallit Nunagaanni qanoq pinerpoq. Sumut, naamik. Illing. Suminngaanniittoq toqoraarujoqattaarannuk. Velkommen til mit verden, du. Enemy soldier incoming. All right, partner. You know what time it is. Ooh. Hvor er du? Qulinni. Takuagit, takuagit. Oh my heart. Oh my broken heart. Oh my God. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Story Town, amakissuungajaatigitai. Story Town. Oh, sumut ilippunga. Eliminate all targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Tarrakasiit takuara. Pisittunnguunaat. Qaqa. Surprise, motherfucker! No. Tarrarsianuilaannartarsoq. Joo. All right. Enemy UAV overhead. Miaserujuusuunga. Torrattoqulun ujaasissuunga. Aat. Takkussuuttaleqaat. Matanakastoqutara. Sangatasuaq. Hvad har vi her? Den tager jeg. Ja, ja. Illit torrappit? Naga. Asik. Simarluk. Be advised, there's an enemy team hunting you. Oh my heart. Tamaani arlaanniittoqarpasippoq. Taanna biilertugassaq takuara. Uteqqittungaan, uteqqittungaan. Aajuna kasik. Aamma pinngakasik. Naamik. Ka. Iluana ipikuju. Sangatasuaq. Illoqaraq qalloqqusaanngillat. Ee. You're up next, mate. Get ready. You're next, mate. Get ready. Kerissat. Imatillusaa, maalaantillukuku. Yeah. Yeah. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Oh, bu, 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 bu. Now go sort them. Kapinja, kapinja, da. Fought hard out there. Return to base for debrief. Naamerluinnaq. Akunniliilaaqqissuugut. Ineqqugut piiarlugit pilluta. Mimera ittutut taatilluta. Illaruatigivaatigullu. Vappasinnerusutut inuttut. Isigivaatigut sunngitsutut. Mimera ittutut inunngitsutut. Pisaaneq quatsinni persillugu. Tornarput qaap eqqersitigu. Systemi taanna uatsinnut naa. Na, na, na. Tullua, tullua, tullua lang. Allamik, allamik, allamik qaa. Naak toornaq itertitigu. Ilutsinni torikeqqitigu. Nukiing pigaarput suli. Sinnattorput angulai. Aluarparpullu tatsi. Bam, bam. Uanga toqatoqupara, atorfissaq. Ai, sumi paap, aap, takuakkit, toqusaavakkit. Aamillit. Tununnittoqarpaama. Ai. Uumanga. All right, headshots. Aamma kani. Hallo. Hallo, toquama. Uhohoho. Ingasak, ingasak. You're done warming up. Oh, yeah. Deployment to the war zone. Qallunaat nunagaanni. Lallalai, lallalai, lallalai. Aamma tusaqquulertussanngorpara. Tamatumuuna sumukassiinga. Storytellersa. Pikkiiqaa. Pikkinikuloorpoq Storytelling. Kisianni tassami tassami. Angummassinnaassaanerpunga tassaaqa. Misilissaqaara. Hup. Niaqateqarujoorpunga. Maani tasamunngartorsuit. Tassami sangatak. Ai, aamma inga. Puujerli! Ka, what the fuck, puujoriga. Asimanna. Millarniarla. Get ready to fight. Illankaaqi. Ala. You return to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Stand by for redeployment. Faldskærmikasumik toqusoornikuullunga. Hej. Hallo. Bye. Story Town. Naak, tassami tassami. Uani aamma ingasaruloortarput. Eqqaamassavara. Faldskærm. Space. Space. Tamaaniittoqa. Oj. Kangatak. Naa. Oh my God. Faldskærmikasumik. Maatarnia toqqaannaq qunnermik nakkarpoq. Nunani tukkami tarniat toqqaannaq qunnermik nakkaqqillugu. Unnuinnarsuugaa spillerujoq. Uu, akunnilil. Tingilara susara, siumut ingerlavaat kingumut isiginanga, nutaatut misigivunga, soorlu inunngooq qilluni, uattaat nunarsuarmut pilluni, isit nutaat matoorlugit, maanna maanga tikivunga, taati toqorepoqaappi, kisianni sulimut piuvunga maani, ilunniittoq, unammisara silatinni piunngitsoq. Pajugaaffigerpara maannamut, taati anguniakkani saammagu. Maannakkut ikumavoq iluga, pivunga pisullunga pikunga. Ingerlaffigaara uaqqunutaq. Yeah, uaqqunutaq. Uaqqunutaq. Ingerlaffigaara uaqqunutaq. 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 Malinagit pisuppunga. Pisuppunga. Aqunneqarnanga nammineq inuullunga. Tusaarapparpullu taati. Aqqut nutaaq. Uu, storage. Utuba. Enemy dropping into the AO. Qaa, hej. Aamma aatsaat taama nakiikkiviuk. Hej. Aqqanintik mittoqartoq tassavik tassaana. Sangatak. Arsaarujoorniarla. Naa, illoqarfik. Kuusaana asuliin. Battle Royale. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Start town ambakassuungajaasiilattaaq pikkinarnermik. Pikkinikuloortumik sorsutissaanga takissavarsi. Takisiin takissavarsi. Utaqqilarlu akku issuteqattaassavakka. Atali takissuusi. Taakunngarrat torsupput naasi naamma kanna kisimiippoq. Tassa toqussavara. Uanga. Atali qamallu, qamallu, apsu. Your primary objective is to kill 'em all. Alunngilaq. Sagiana. Soorlumi. Naa. Aamma. All right. Itigaqqaq, toqoqqaq. Sukkuunaqaqiavit, aningaasarsuutit taassavakka. Hup. Thank you. Ooh. Qujanaqulooq. Qujanaq nunaqqatit. Tusaasungaana. Taamaallaallimi. Tiiverniaruma. Samanittumma. Uu, uu, se. Gas is inbound. Aqqut takivoq, aqqut qaamavoq. Tusaasunga. Ajaman, ja, pikani. Maqa malakkalaarukki susoqarnersoq. Aa, suki. Qaameqa. Aa. Sumiippaluppinuna. Ila suqquusuunga. Sumiippungamita. Qaasukkut. Op. Niusimasorsorpasippara kinaanngana. Paikana. Sumukartorsuuinuna. What? Takusungaana. Takusuusisungaana. Ala. Loadout drop inbound. Paamasuallaat. Got gas inbound. Safe zone relocated. Sangattakai, hej, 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 hej. Ulloruuli qissiltit. Request recon flyover. UAV entering the AO. Tunginnut tisigivunga. Uani illumiippasippoq. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Kani. Hyp. Se. Enemy UAV overhead. Qimaarujoorniarlanga. Gas is inbound. Oka. Kassassam taanna naammattoortingajatsinnga. Aqquttakivoq, aqqut qaamavoq. What about? Ikeqarnak, ikeqarnak, sangatak. Qustakiisa. All right. Aa, ingerlaniarlanga. Uu. Qaa, kassiga. Ii, kisivu. Qimaasunga, naha, kasserninga. Sumiippit, aap, tassa takuakkit, takuakkit. Naa. Naamik. Takkumi marloriarpunga, ajunngilaq, kusanaqaaq. You have to wait for your turn, mate. Hey, sweet. Get ready to fight. You're next. Shoot, hey. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Listen up, soldier. Now go sort this fucker out. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Toqqortaalta, toqqortaalta. Akunnililaarput. Ilaanngilanga inussiaatitut maani pisaanngilanga. Nattoralittut timmivunga nammineerlunga aqutsinniua. Inuunik mataartutaq qimallugu tikillugu qamasoq uaqqutaq. Nammineq atorlugu isumaga aqutsinni maanna pisukkama. Anguniagara siunertaga. Malippara, uaqqutiga siumut pisullunga maannamut nangippara. Ingerlaffigara uaqqunutaq. Yeah, uaqqunutaq. Ingerlaffigara uaqqunutaq. Uaqqunutaq. Ingerlaffigara uaqqunutaq. Yeah, uaqqunutaq. Ingerlaffigara uaqqunutaq. Atuarparpullu. Aamma. Tati aqqunulaaq. Fuck negative. Fuck karma. Chillerpaat suna tamaat ajunngilaat. Negativit najunngilaat. Nukiit fiaasut atunngilaat. Taakku uassut naammapput eqqissillunga inooriarpaat. Nukiit vakaas atornagit. Akunnilillatsiarpullu tamatuma. Issuseqattaassavissi, issuseqattaassavissi. Ununngaanneeraluarnerpoq. Unakasik. Ja. Akuleriissat. Enough practice. Time for the real thing. Real thing. Enemy soldier incoming. Fuck negativ. Fuck drama. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone. Storage-imukartikkaanni. Naa, tamatuma qianaasaa. Immaqa. Airport. TV station. KNR TV-mut. Huaba! Hej. Tanniarit. Ai. Illapajukkaluarpoq. Ai. Mataan toqutaaq unammisaqaaq. Maani taanna toqutarsuaq. Asik. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Time to earn your freedom, soldier. Stand by for redeployment. Sumakatsiinga. Kakkumeqqannippat. Arpippassuit akornannut. Sissinnguanik takuniassuunga ammukassuunga takanunga. Whip! Naamik, tamaaniittoqareersimagami. Imaartareersimavaat. Aammi. Naamik, taanna. Moving. Fuck negativ. Fuck drama. God positiv. Maaniittoqarnikuusimanngilaq. Ataqqamaniaruttortoq asik. Gas is closing in. Nå. Mange tak. Ja, tak. Ja, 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 ja. Ila, ila, qujanarujussuaq, qujanaq tapersersuininnut. Nuannaarutigalugu oqaatigissavara. Aarimmersuit, aarimmersuit. Nuisangaaramalu. Allaami pisinnissuunga. Maapeqaruttorlu. Maanna arlaannik itoqartarma. Takuara, takuara. Marluupput, imminut sorsuttorsuupput taakani. Ilanngutissaqaanga. Ja, tak. Ja, tak. Sangatak. Patusallunga. Ai. Request recon flyover! UAV entering the AO. Tupanngilangaluunniit. Tupanngila. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ooh. All right. Maani maarlaani toqatseq. Loadout drop inbound. Gas is inbound. Marking new safe zone. Naanakajuna. Aap. Qummummi taqqimaasorsuua. Losing ground. Immaqa maannerlaanniippoq. Seqertoraana. Kanittoqarpoq. Nuisaqalerpunga. Sumitungaana, aap, taakkungaarujussuunga. Got gas inbound. Safe zone relocated. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Oh my God. Ullumi tapitsaarneruva. Sakunaaniarla. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oh my God. Taqqamani, aap. Nuerulooqqit issuterulusavakkit. Right. Malisavakkit. Oh, no. Oh my God. Illimmi peqarneq nalunngilara. Got gas inbound. Safe zone relocated. All right. Hallo. Suuqartoorna. Gas is inbound. Oh. Nej, hvad what the fuck? Under doctor, ja, ja. Ej, lang. Taama toquttupiluaanga. Naggataaq, ila nuannersigamiaat. Chillerujorlunga, piorujorpaqaqerusut positiv akornanni. Tamakku kamattut, perlugit pakiakkut, paasu kamattut, imernerluttut, taakku uannut naammapput, aappaattut tamaasa taakku, negativiukuin, maaniinneq, qannin kiinam saaniinneq, vibersuit, qianaassappat, aappannak, maannak, taamaataas. Chillerpaat, fuck negative. 40 grammer. Fuck negativ. Fuck karma. Eqqissilluni, pilluni, framani, negativini tanilluni, pitini, tilini, kappilluni, tusarnerujuutaa maanilluni. Tamakku kamattut, perlugivakiakkut, paasukamattut, imernerluttut, taakku uannut naammapput, aappattut taamaasta. Enemy dropping into the AO. Enemy dropping into the AO. Hallo. Sukassimaqaq. Hallo. Takusaqarsinnaanngila. I can see nothing. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ah, yes. No. Oh. Oh, yeah. Look. Nami. Targets are up. Get to work. Ooh, laser. Enemy UAV inbound. Enemy team is tracking your position. Sangatak. Aajuna. Sappunga. Enemy dropping into the AO. Hvad fanden laver du her, mand? Hvad fanden laver du her? You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. There's a fight kicking off. Self-sorted. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort 'em out or kill 'em. Naamerluinnaq. Looking a little worse for wear. You're heading back to base. We lost. Stronger next time. No, no. Inngilaq. Spillerunnaarniarlanga unnuppallaaqaaq. Nå, ingunarkunat.